Tere! Mina olen Kristjan Ilves, 20-aastane Eesti kahevõistluse koondise liige. Olen kahevõistlusega tegelenud isa juhendamisel alates 4. eluaastast. Ja sellest ajast saadik on sport ja just eriti kahevõistlus minu suur kirg ja üks lahutamatu osa minu elust. Väikesest poisist alates olen seadnud endale kõrgeid eesmärke nii spordis kui ka muudes eluvaldkondades. Eelmisel aastal lõpetasin Audentese spordigümnaasiumi ja pärast seda otsustasin ennast pühendada 100%-liselt spordile, kuna leian, et ainult nii on võimalik saavutada endale seatud kõrge eesmärk, ehk seista 2022. Aastal Pekingi olümpiamängudel kõige kõrgemal poodiumi astmel. Senini on minu karjäär olnud igati positiivne edukas. Minu senise karjääri eredamad saavutused on juunioride maailmameistrivõistlustelt võidetud 3 pronksmedalit. Ning sellel hooajal jõudsin ka maailmakarika sarjas enda karjääri parima tulemuseni, milleks on 14. koht. Samuti pean tähtsaks oma sportlastel 2014. aasta taliolümpiamänge Sotsis, kus olin 17-aastaselt 34. kohaga Eesti parim kahevõistleja, kuid eelkõike andis see mulle palju väärt kogemusi edaspidiseks karjääriks. Nüüd on kätte jõudnud aeg, kus vähem kui aasta pärast ootad ees 2018. aasta taliolümpiamängud Pyeongchangis, ning sinna ei lähe ma enam kogemusi hankima, vaid kindla eesmärgiga jõuda 10 tugevama hulka. Kuna olen aastaid teinud järjepidevat ja siikindalt tööd ning näidanud oma tulemustega pidevat arengut, siis usun, et suudan üle pikka aja olla talisportlane, kes rõõmustab Eesti rahvast tiitlivõistluste medalitega. Seepärast väga loodan saada seda stipendiumit, mis aitaks kaasa minu arengu jätkumisele ja läbimurdele absoluutsesse maailma tippu.